Pueblo ta mira kon hustu ta paga pa pekadó. Esaki mi ta referí ariba partido avp ku lo bai kastigá awe señor Ryson do Nascimento. Dikon? Pasobra el a bin un par di siman ta atendiendo e korupshon, ta atendiendo e tipo di polítika ku ta wòrdu hibá den partido avp, mustrando riba esaki ku ta algo no bon i el a haya rason tambe. El a haya rason pa medio di hues ku a kondená su kolega di partido señor Zievinger na aña di kastigo i tambe sinku aña for di polítika. Awor, pa nos bai bek riba djabièrnè ei, el a mustra komo si fuera avp tabata di fiesta, di húbilo ora ku nan a skucha e resultado. Kon bo por ta di húbilo ora ku un pais ta pasa den un bèrgwensa di tal magnitut? Kon bo por ta di húbilo ora ku un pais ta wòrdu, su eks minister ta wòrdu kondená na un aña di prizon, sinku aña ku e no por partisipá den arena polítiko i tambe un suma di 1.3 miyon, den e kaso aki ku a wòrdu hayá ariba e kuenta di un amigo serkana dje ku tin ku wòrdu entregá. Nos pueblo no ta di húbilo, esaki ta un bèrgwensa nashonal i mi ta kere ku partido avp awe nochi den nan partijraad sigur tin ku analisá e situashon aki i tuma medidanan serio ariba e temátika aki pa manda un señal na e pueblo votador ku nos tin mester di personanan husto, transparente i íntegro pa por goberná e pais aki. Imaginá bo ku den e tratamentu awe tin 70 famia ku ta sin tereno di kas pabia ku un tereno so, dis pa mi ilustrá e kaso e seriedat di dje, un tereno di 28,000 virkante meter a wòrdu duná na 90 bisami. Santa kòrda tempu ei busje kom zo, 90 bisami a haya 28,000 virkante meter na tereno ku si bo si bo igual'é na 400 virkante meter, e ora ei bo por saka bo sòm ku ta 70 famia por a haya un kas, un tereno pa nan konstruí nan kas riba dje, pero awe nan no por hay'é pasobra 90 bisami a haya e tereno. El a hasi negoshi kuné, el a bendé patrimonio di pais Aruba y djabièrnè avp a sali ta festehá pasobra hues a baha e kastigo di nan kolega señor Sievinger. Mi ta haña esaki ta un lástima y awe bo ta bai mira kon nan lo bai kastigá señor Ryson ku a bin ta mustrando ariba e korupshonnan aki den su partido avp ku tin ku terminá. Awe el a bin ta mustrando tur esakinan. Awe nochi nan lo koroná nan kolega nobo, la Reina del Sur, pasobra e si no a bisa nada. El a laga Ryson Nascimento pará su son banda. E no a tuma banda di e e nobonan di partido, manera señor Ryson ku ke mira un kambio den e partido. El a lag'é para su so. Dus awe e liderazgo fofo i slap di avp ta bai koronele i ta bai kastigá señor Ryson pasobra el a sali den públiko ku e e paña sushi di avp i el a boga pa un kambio den avp kual realmente nan no kier.